Dwi'n meddwl mae'n pwysig iawn i darparu gwasanaeth gofal drwy'r Gymraeg os mae bobl yn dywys. Ar sail lle dyn ni'n byw am gweithio yn Gwynedd yn enwedig mewn lle Gymraeg iawn, lle mae rai mwy o'r bobl yn gwylio dyn ni edrych ar ôl Gofalu am, maen nhw wedi byw bywydau nhw drwy'r Gymraeg ers blynyddoedd. Mae'n naturiol iddyn nhw. So dwi'n meddwl mae'n pwysig iawn da ni'n gallu helpu nhw i cario ymlaen efo bwydau fel maen nhw'n gwybod ac maen nhw wedi ymarfer. Fe ddath Keneuoe drosodd i fyw yn y Bala nôl ym 1997 a hithe yn gwbl ddi-Gymraeg. Yn ei swydd presennol, mae yn ysbrydoliaeth ac mae wedi parhau i ddatblygu a chadw i ddefnyddio ac arwyddo ei iaith. Dim ond 5 mlynedd yn ôl ddodd Keneuoe i'r maes Gofal, ac yn ei geiriau ei hun mae'n dyfaru bod hi heb wedi dod llawer iawn cynt. Maen nhw'n gwybod ydyn gallu siarad Gymraeg, maen nhw wedi setlio lawr i dda, achos dwi'n rhoi'r amser iddyn nhw, eistedd lawr i siarad efo nhw, ac mae hwn wedi ei galluogi i'r fyddegu unrhyw bryterion gan nhw neu jyst rannu hanes ar y cael sgwrs mwy manwl efo nhw trwy iaith nhw, trwy iaith maen nhw wedi dewis. So mae hwnnw'n pwysig ar y fy marn i, a dwi'n falch dwi'n wneud gwahaniaeth.